Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Miyu Message Media Group or zedún member asé, ókkol asón, onora beggúnore salam. Hás gorí añí añár Amerikattú de asé Mastor Sadek sáfore ei post yiánor babote de asé, añárattú buzíte ekka mane tension óiye de yiánolla buli, mastor foti kissú tojuruba, mane murubbi hísabe, asé de hísabe, añáráre yó jiníccán clear gorí di faribó de yiánolla buli aroz goijjílam. Hás gorí añárar boro bái Háji Abdus Salam sáb, añárar boro bái Mastor Ayub, añárar ocoromo, te aró boro bái ain asón, añí yiánoré Ruáingga hotár mazé hoibálla kucíc goijjúm, bec kom óile onora thana kesa gorí buziban, ar aró bec kom óile macarat goríban diri. Te hone yiánor mazé post yiánot media ókkolor mazé batal aiyé de ehón hálot ókkol moto fér Tarawain kissú registered, Tarawain registered óiye de inor mazottí bec kom óiye de kissú information ore zahir goijjé. Ziba Watchdog Yield hoó de WY information motafek soccaire zahir gorí aníbolla buli aziya online or social media r uore dhoilla dhoilla hóbor ókkol duñrer de ín loiyaré UK r government or Tarawain register or mazottí kissú information option ókkol de asé bec kom óiye de, híttu bútottí ettó ettá loiyaré tinnán zahir gorí ainné, endilla leikké. Tóile tinnán zahir gorí ainné de híttu bútottí ek lombor နိုင်ငံသားဖြစ်မှု de လူမှုဘဝဆိုင်ရာ ခွင့်ပြုချက်, insaniyor zindigir babote bec kom ówa ar nationality loiyaré de asé bec kom ówa, inor babote de nationality de profile loiyaré bec kom óiye de endilla kissú option ainné ek lomborot. Aziya DVB r English news or mazé U Tun Khin sáfore nizor zati nosol hótom ói zagói fán mari féler de, nosol hótom gorí féler de híttu hála saiyaré aifá ze de uggwá refugee ziba genocide survivor hísabe surot batalai. Kintu ko UK r government or Tarawain company r registered motafek, UK Companies House or register motafek, U Tun Khin hoó de íba 2024 sal, 2014 salor lóti cúru gorí íba nize baade Britain or decor British citizen hísabe Tarawain sign dostokot sáñs de asé register óiye. Te UK company number 08424005 íba. Ar íba 2009 salor lóti London or South Bank University ttú civil engineer degree re faiba de UK r mazé 10 bosór, 10 bosór dui term foijjonto, mane 20 bosór foijjonto lagatar professional óiyaré táki aiyér de zone buli hoi, íbar nizor de asé biography, historical register motafek yó batalai de asé. Ek lomborot. Ebar dui lomboror mazé hoó de, story íbar mazé batalai de motafek ek kudilla óiye de kahawat, ziyán niki kahawat ókkol de scripted patterns, aziya DVB r mazé U Tun Khin e hoiyé de, "It is a very serious moment. We are facing decrease of persecutions." En hoiyaré ziyán lekáre leikké de leká ókkol asé, ínoré sek gorí saiyé de héçe, híba ye agor 2020 salor lóti 2022 sal foijjonto ei bosór inor bútore international or boro boro zin media ókkol, zendilla BBC, Al Jazeera asé, inor interview ókkolor mazé hoiyé de, in leká ókkol motafek uggwá sára, uggwá baki sára de asé, ek kudilla hálot ókkol óiye de, yiánor yó lok faki de asé. 24 bosór foijjonto London or mazé lagatar táki semi high level or degree faiyé de endilla uggwá hasti óiyaré yó English hotár tará hoór mazé de asé professional system, professional surot konzon loiyaré no, yar age nize baade yad goijjé de, monot goijjé de, endilla ókkolor de asé ziba refugee Lei Yu Lei Ting asé, íbar request motafek, íbar icca motafek lagatar estemal ókkol goríyé de, endilla hotá ókkolor de asé sual foida óiye, héndilla leikké. Abar tin lomboror mazé media ókkolor mazé de asé upload goijjé de inor babote yó bec kom óiye de reporting basis hondilla buli. E hóbor in ókkol DVB r English news or platform or dhoilla dhoilla issá ókkolor mazé English language loi amor sáñte batalailé yó, Burmese language loiyaré zahir gorédde aró DVB Burmese lainor mazé yó. Héndilla hálot ókkol uottú hoiyé dé, héndilla hálot ókkolor dase diyan gorí, lipi gorí, ar dase batalaiyé dé, héndilla yó nái dé yíanor yó dase lok fagi. Yían óiye dé decór bútore information ókkol zani, ar Bormar decór bútore cék cék gorédde ittú basibálla buli kucíc gorédde héndilla ekkán tantaiya, héndilla ekkán dase sótma lagedde hálot ókkolore lok fazar buli 3 lombor or mazé hoiyé. Tóile yíanoré nigúncoggó zodi conclusion or mazé ainné dé, bec decóitta bec zonogonor, bec community olar niyom motafek hóbor battiri ókkolore gosór fúnedde héndilla mazé Taraweng register ókkol, Taraweng meddeng ókkol asé dé íba milai féle húciyar goríbolla, yíanoré dase sóccai zahir goríbolla buli ei programor report yíanoré batala giyé dé yían. Engolíkka British nengenta ezzon ói, British decóitta ezzon ói, government or register official UK government or link ot óiti. Toi nengenta kiyólla loi goré dé? Mane nationality change goré dé history ókkolor register 2013 dé loti 2014 foijjonto ziba filing history link goijjé íbat óiti. Aró uottí official UK government link ot dé filing history link or mazé UK r comment ókkol gorí ar dase tuáñra goli clear gorí ar sai fariba, héngori ar leikká. Te yían ar tu buzí dikká dase hálot tán ki confuse óiye buli añí macá fura arzu goijjílam. Cúkuriya, onorá beggúnore.